Хийла нийсо евзаш нах бу, бакъо евзаш нах бу, бакъдерг девзаш нах бу. Амма дӀа а ца олу, лела а ца до. Цхьаберш бохкабелла хилар бахьана долуш, вуьйш кхоьруш хилар бахьана долуш. Амма Дала боху: «والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت», амма керстанал динарш уьш ша тӀагӀутан гергара бу боху Дала. ТӀагӀутан вежарий бу уьш. Царна хӀун до боху Дала ша? «يخرجونهم من النور إلى الظلمات». Уьш ша нуьрера ара а бохий, бодане буьгу ша. «أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون», цундела уьш гуттаренна даиман жоьжахати чохь хир болуш бу. ХӀунда? АллахӀ Дала шена и ца везаш волу стаг, цунна хӀун до хьуна аьлча, цуьнан шен боьха Ӏамал яхьа, вай хьалха ма-дийццара, марзо иза, шорво иза, цунна иза хаза йой, эцу шен боьха Ӏамалш чохь луьйчу иза, и бахьана долуш Ӏазаб алсам хуьлу цунна. Таханлерчу дийнахь вайна гуш ша инзаре дуккха а бу, зуламаш деш, даржехь, бахамаш болуш нах. Ас со боху, шаьшший бен кхин хӀумма а ца хеташ. Нахана тешнабехк цара бо, мотт цара туху, нах хьийзабо цара, шаьш гайта а гойтуш, и къайла а ца хьош хӀинца. Байа а бойу цара, ток ец цара, кег бо цара, шайн луург хьалоций дийнахь, буса дӀа а вуьгу цара. Амма Дала и ло царна, и бӀо шайх бӀобулуьйтуш, уьш зуьйш, цӀеххьана уьш хӀаллакбархьама. Цхьаллиг цхьа шеко яц, царна догӀур долуш де ду, дуьненахь, эхарт дийнахь, цаьргара барт хоттур болуш, уьш эшор болуш, цаьргара жоп доьхур долуш, и цара лелийнарг бахьанехь царна Ӏазаб хир долуш а. Шуна ца хаьара стагана зен дан мегар доций? Шуна ца хаьара АллахӀца накъост ван мегар доций? Шуна ца хаьара АллахӀца карцдала мегар доций? Шуна ца хаьара шаьш и боьха болх бечу хенахь и хьарам буй? Шуна хаа ма хаьара. Таханлерчу дийнахь хӀора зуламхочунна хаьа, хӀора белхалочунна хаьа, шаьш деш дерг зулам дуй. ХӀора зуламхочунна хаьа ша стаг хьийзо мегаш доций, ша стагана ток етта мегаш доций, ша чу а иккхина и стаг дӀавига мегаш доций, кеста хьукумций цу стагана зен дан мегаш доций, и хӀора Ӏедал белхалочунна хууш ду. Цигахь Ӏеламстаг хила ца веза, стагана зен дан мегаш доций хаа. Къуръан деша хууш хила а ца веза, стаганна зен дан мегаш доций хаа. И сийсазван мегаш доций хаа. Цигахь Ӏеламстаг хила ца веза. Иза Дала хӀоранна чудиллина ду, зулам дан мегаш ца хилар. Масала, зина мегаш доций хаьа хӀоранна, амма Къуръан чохь гайтал аьлча, хӀоранна хуур дац и мичахь ду гайта. ХӀума лачкъо мегаш йоций хаьа хӀоранна, амма гайтал ахьа аьлча, Къуръан чохь гайта ца хаьа там бу цунна. Эцу кеппара ширк дан мегаш доций хаьа, керста нахана балха ваха, царна гӀо дан, церан тӀагӀут, церан боьха хьукам дӀахӀотто мегаш доций, и гӀо дан мегаш доций хӀоранна хууш ду. И хаа, и мегаш доций хаа, Ӏеламстаг хила оьшуш вац, дешна хила оьшуш вац. Я Мединате, Макка а вахана, 10 шо даккха дезаш дац. Нахана зулам дан мегаш доций хаа, 10 шарахь деша дезаш дац. Керста нахана гӀо дан мегаш доций хаа, 10 шарахь деша дезаш дац. Къуръан деша а ца хууш хила йиш йолуш ву. Амма керста нахана гӀо дан мегаш доций хаа, иза массарна а хууш ду. Керстаг хьо бусалба валахь, хьан керстаг мостагӀа вуй хууш ду. Цигахь Ӏеламстаг хила оьшуш вац, керстагах тешам боций хаа. ТӀаккха цуьнца дӀа а хӀоьттина белшах белш тоьхна, болх муха бийр бу, цуьнан муьтӀахь муха хир ву, и Дала чудиллина ду хӀоранна и мегаш доций. ХӀунда? Иза АллахӀца керстанал долу дела. Керстаган улле дӀа а хӀоьттина болх бар иза керстанал ду бусалба дин дуьхьал. Бусалба нах байар цуьнций. ТӀагӀут дӀахӀоттар цигахь цхьа а шеко йоцуш керстанал ду. Таханлерчу дийнахь гӀардаьлла долу АллахӀца накъост лацар хӀун ду? Таханлерчу дийнахь хьуна, масала, цхьаллиг цхьаъ карор вац вай къомах, тӀулг шен дела ву бохуш, дечиг шен дела ву бохуш, я малхан Ӏибадат деш, я баттан Ӏибадат деш, я диттан Ӏибадат деш, хӀара сан дела ву бохуш, хьуна цхьаллиг цхьаъ карор вац вай къомах. Амма хьуна вай къомах карор ву кашан тӀе а оьхуш, доьхуш, хӀара веза стаг ву бохуш. Хьуна карор ву, масала, ва Хьажи, ва Ӏавду бохуш, цаьрга доьхуш, Иза доккха ширк ду, иза доккха АллахӀца накъост вар ду. Иза АллахӀ Дала цхьаьллиг ца гечдийр долуш хӀума дац. И Делаца накъост лацар ду. И хӀума лелош волу стаго тоба даллалц, цунна Дала цкъа гечдийр долуш дац. Таханлерчу дийнахь иштта марзделла ду вай къоман юкъахь, АллахӀан хьукум дӀа а даьккхина, кхин хьукум лелош. И дӀахӀоттош къахьоьгуш, чу вийна волчу керстаган гӀо деш. Шен шарӀ, ша бусалба ву бохуш волу хьо бусалба валахь, хьан дин, хьан хьукум ислам ду, шарӀ ду, Къуръан ду. Амма ахьа хьо бусалба ву бохуша, керстанахана гӀо до, бусалба нах цуьнца бойу ахь. Хьайн шарӀ дӀа а доккхуьйтий, цуьнга хьукум хӀотто ахь. ТӀаккха хьо бусалба хила йиш йолуш вац. Ахь мел чӀогӀа ламаз, марха дичи, хьо мел чӀогӀа хьаьж цӀа вахчи. И шиъ цхьаьна ца доху, ийман, керстаналли цхьана кеда чохь, цхьана даг чохь Ӏаш дац, Ӏаш дац. Цу кепара хӀоттавора цара Делаца накъост. Делаца накъост хӀоттавар кепаш дукха ю. АллахӀан хьукум дӀа а даьккхина, кхин хьукум хӀоттадар, иза АллахӀаца накъост вар ду. Кхин Дела лацар ду. ХӀунда аьлча: «Къул хӀуваллахӀу ахьад», – боху Дала. Ахь дӀаала, АллахӀ цхьаъ ву. АллахӀ цхьаъ ву массо а хӀуманна тӀехь. И бохург хӀун ду? АллахӀ цхьаьнгге бен кхайкха мегаш дац дӀаала, и ахьад ву. АллахӀ воцчуьнга кхечунна тӀетовжа мегаш дац, и цхьаъ ву, ахьад ву, аьлча шене бен тӀетовжа йиш йоцуш, деха йиш йоцуш. «Къул хӀуваллахӀу ахьад», ахь али, АллахӀ цхьаъ ву стенна тӀехь, шен бен кхин хьукум лело йиш йоцуш. Бохург ду иза. И къулхӀ массарна а девзаш ду, амма цуьнан маьӀна массарна а девзаш дац. КъулхӀ мел жима беранна а Ӏайма, мел воккхачунна а хаьа иза. Амма цуьнан маьӀна леладеш дац. Цу къулхӀин маьӀна хууш далахьара, и леладеш далахьара, вай къомехь керстаналлаш хир дацара, вай къомехь ширкаш хир дацара, и цхьа къулхӀин маьӀна тоьар дара. ХӀунда аьлча: «ИнналлахӀа вахьидун», АллахӀ цхьаъ ма ву, ша кхолларехь хӀума тӀехь, шен хьукмехь, ша хӀумаш леладар тӀехь, шен цӀерашкахь, ша санна кхин цхьа а Дела воцуш. Цу кепара ахь мел чӀогӀа хьо бусалба ву бахахь, АллахӀан хьукум дӀа а даьккхина, кхин хьукум леладеш вуй хьо? АллахӀан хьукум дӀа а даьккхина, кхин хьукум дӀахӀоттош вуй хьо? Я АллахӀан хьукум долуш, кхин цхьа хьукум хӀоттош вуй хьо? Цхьаьллиг цхьа шеко яц хьо керста хилар. Цхьаьллиг цхьа шеко яц ахь Делаца накъост веш хилар. Ахь мел чӀогӀа ламазаш, марханаш кхабарх. ХӀунда аьлча АллахӀан хьукум дӀадаккхар, иза доккха керстаналла ду. АллахӀан хьукумций кхин хьукум хӀоттар, и шиъ эдар, иза доккха керстаналла ду. Масала, атталх, АллахӀан шарӀ дӀахӀоттий ахь, АллахӀ бохучу кепара хьукум деш хьо, амма дезахь хӀара ду шуна аьлла, кхин керстанийн хьукум дуй цунна улле дӀахӀоттина, иза а ду керстаналла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ву, амма везахь хӀара Дела ву бохург хуьлу тӀаккха. Амма АллахӀ Дела ву, кхин цхьа а Дела вац, иштта ду иза. АллахӀан шарӀ ду, кхин цхьа а шарӀ дац, иштта ду иза. АллахӀан хьукум ду, кхин цхьа а хьукум дац, иштта ду иза. Цуьнца и санна я цуьнан тӀегӀан тӀехь цхьаьллиг цхьаъ кхин хӀоттош дац ахь. Аьлча ахь АллахӀ бен кхин хьайн Дела ца хилар цу тӀехь ву. АллахӀан бен реза вац хьо кхин Дела хилар. АллахӀан хьукуман бен реза вац хьо кхин хьукум хиларна. И ширк лелош, и керстаналла леладеш. Эцу керста нахана а, царна улле хӀиттина болчу мунафикъ нахана а ша сийсазалла йоуьйтур ма ю дуьненахь а, эхарт дийнахь а. Ша буьтур ма бац уьш. «Ва Ӏазабун шадидун», царна лазош чӀогӀа Ӏазаб хир ма ду, «бима кану ямкурун», цара и мекарло лелош хилар бахьана долуш, бакъдерг дӀадаккха гӀерташ, харцдерг тӀедаккха гӀерташ. Цундела Дала муха боху: «Ва ла яхьмилунна аскъалахум ва аскъалан маӀа аскъалихим». Аллаху акбар, и мел доккха хӀума ду. Цара эхарт дийнахь дӀатекхор ма ду шайн къинош. Кхин хӀун текхор ю цара? Шаьш бахьана долуш кхечара дина долу къинош текхор ма ду цара. Цо хӀун гойту аьлча, ахь нагахь санна цхьана стаге цхьа вон дайтинехь, и цуьнга вон дайтарна къа ду хьуна, юха цо и вон мел леладо къа ду хьуна, цунна хӀулччул. Цо хӀун гойту аьлча, хьо бахьана цхьаъ галваьллехь, цо ша галваьлла лелош долу къинош дуй, и къинош хьуна хьан догӀуш ду, хьуна Ӏаш ду уьш. Цу кепара таханлерчу дийнахь дукха бу даржехь болу нах, бахамаш болу нах, кхин болу нах шайца галбохуш, тилбеш. Иштта Ӏилма долу нах, Ӏилма бакъдерг харц деш, харцдерг бакъдеш. Ӏилманца, аяташ доьшуш, хьадисаш доьшуш, Дала хӀара бах бохуш, бакъдерг харц деш, харцдерг бакъдеш. Царна иштта доккха Ӏазаб хир долуш ду. Масала, أوفوا بالعقود. Дала боху шаьш бина болу барт кхочушбе. Цара даладо и аят, иман диллина болчу нахега, шу керстанехан эскарийн юкъадаха мегар ду, хӀунда аьлча аша барт бина керстанахца, шу царна муьтӀахь хир ду аьлла. Иза и тайпа, со хьуна муьтӀахь хир ву аьлла бусалба стаго керстагица барт бар, иза ша керстанал ма ду. Цхьаллиг цхьа бусалба стаге бакъо ма яц керстаган дош дала, барт бан, со хьуна муьтӀахь хир ву хьуна, со хьан тӀамхо ву хьуна, со ахь бохучу кепара вехар ву хьуна ала бакъо яц, цо и барт бар ма ду керстанал, тӀаккха муха хуьлу цунна тӀехь и барт кхочушбан? Цу аят чохь буьйцуш болу барт йохкар, эцар ю, вуьшта делла долу дош ду, хьо муьтӀахь ца хуьлуш. Амма со хьуна муьтӀахь хила, ас хьуна дош ло хьуна керстаге алар, бусалбачу стаго иза керстанал ма ду. ТӀаккха цунна тӀехь муха хуьлу и дош кхочушдан дезаш? Таханлерчу дийнахь бакъдерг харцдеш, харцдерг бакъдеш, и бакъдерг тӀе ца лаца бахьанаш лоьху цара. И керстанал динчара элира боху: шаьш ийман дуьллур ма дац, шайна тӀе маликаш дахкалца я шайна шайн Дела галлалц. Доккха хӀума ду цара доьхуш дерг. АллахӀ Дела гур волуш ма вац ийман диллина болчу нахана бен эхартан дийнахь. Хьалха дӀабахана болу пайхамаршах ца безаш, царах ца тешаш, уьш ца безаш, царах ийман ца дуьллуш ма лелла. Хьол хьалха а боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «فحاق بالذين سخروا منهم». Амма ша царна тӀе Ӏазаб даийтира, уьш хӀаллакбира, уьш ца безаш лелла хилар бахьана долуш цу пайхамаршах. Цундела хьо, хӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, чекх валалахь, воха ма вохалахь, кхера ма лолахь, я вахка ма лолахь. ХӀара аяташ стенна догӀуш ду аьлча, сийлахь волу Дала боху вайга: хӀай ийман диллина болу нах, шу шайн ийман тӀехь чекхдовла, ша шу зуьйр ду шуна, ша шуна тӀе хало йоуьйтур ю шуна. И керста нах, и мунафикъ нах, и муртад нах ша кхоьллина бу шуна, шу цаьрца зерхьама. Амма шу кхера ма лолаш, духа ма довлаш, дохка ма лолаш. Шуна тӀе бес-бесара кепа-кепара зер догӀур ду шуна. ГӀарчӀ-али чекхдовлалаш, хьалхалера пайхамарш санна. И пайхамарша шайгахь пайхамаралла хилар доцург, кхидӀа дерг шадерриге шу санна адамаш дара шуна уьш. Мацлуш, хьаглуш, шеллуш, кхералуш, лаза а беш, байа а бойуш. Амма уьш бух ца бовлара шуна. Цхьаллиг цхьа пайхамар хезар вац хьуна вухаваьлла бохуш. Ӏалайхимуссалату вассалам. Уьш вайна Дала масал балабо, царах тера вай хилархьама. Амма хьуна хезар ду хьуна пайхамар вийна бохуш, пайхамар араваьккхина бохуш, пайхамар хьийзийна бохуш, пайхамарна тӀе цӀе кхоьллина бохуш, и хезар ду хьуна. Амма хезар дац хьуна пайхамар вухавелира, кхеравелира, вахкавелира бохуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Ӏалайхимуссалату вассалам, вай царах масал эцна, гӀарчӀ-аьлла чекхдовла дезаш хилар. Кху аяташ хӀун гойту хьуна аьлча, юха а олу вай, вай чекхдовла дезаш хилар. Кху аяташ кхин хӀун гойту? Ша тилавелла дӀавоьдуш верг, керстанахана гӀо а деш, керстанахана бохка а белла, керстанахах Ӏеха а белла, керстанахах тилабелла, церан хьукам дӀа а хӀоттош, царна куьйга кӀел бахана, царна болх беш болу нах, царна муьтӀахь болуш, цара де аьлларг деш, царна хоийла шаьш уьш санна керста буй, царел кхин ирча а болуш, царел кхин боьха а болуш, царел кхин галбевлла а болуш эхарт дийнахь Далла гергахь, Далла хьалха. Цундела шаьш дийна мел бу, балале, кхалхале, кху дуьнен чуьра дӀабахале, «رب ارجعون», сан Дела, со юханехьа дуьнен чу вахийтахь, «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Ас ца йина йолу дика Ӏамал юха йийр яра ас бохучу дийне ша кхачале, цо тоба дойла хӀинццехь. Цундела эхарт дийне ша дӀавахале, тоба дойла ша еш йолчу боьха Ӏамалх. АллахӀ Дала бусалба долчу бен далар ма лойла вайна.